So karawang adlaw na ako mga kaidol, bahog na sad ko sa among isda mga kaidol. Ug mao nitong pispan mga kaidol, grabe nagigasagbot ang kilid mga kaidol. Mao ni among isda mga kaidol, nga perti naging gutuma mga kaidol. Mao nang naglumba na lang gid sila panggawas mga kaidol, kay nakita man sila sa akong gidala nga bahog mga kaidol. Ug sa dihang ato naging gitagaan og bahog mga kaidol, kay perti na gid nilang gutuma mga kaidol. Kay kini atong isda mga kaidol, wala man gid nabahogan gid nabuntag mga kaidol, sa mo nang gipanggutom na gid sila bayo karon mga kaidol. Ug kini among isda mga kaidol, dagdag ko na gid buyag mga kaidol. Ug mao nang builuhan ginatog bahog mga kaidol para dali ra gid sila managko mga kaidol, para makasud-an na tani mga kaidol. Ug kani among mga isda mga kaidol, aghan na poy namispis ani mga kaidol. Oh hahay. Mao man natog bahog mga kaidol, aton din hinlo natong pispan mga kaidol, perti naging sagbuta mga kaidol. Naguman pud di akong isa ka hero diri mga kaidol, kay gusto rin siya matanaw og isda mga kaidol. Ang atong hinluan diri mga kaidol, kay kaning kilid-kilid diri mga kaidol, kay perti naging sagbuta ni mga kaidol. Ug diri ta banda nagsugod mga kaidol, kay diri moy perti ka sagbot mga kaidol. Delikado ni diri mga kaidol, kay basing puyan ni halos diri mga kaidol. So mao ni aton hinluan ang kilid-kilid mga kaidol, kay basing daghan na kay mga kamprag diri mga kaidol, nya daghan ra kay atong pispis bay horton ras kamprag atong pispis mga kaidol. Ug makita ninyo mga kaidol nga atong paghinlo mga kaidol, hawan-hawan nag siya mga kaidol. Mao ning baga na kay sagbot among pispan mga kaidol, kay dili mo gid na kay mugkatiman mga kaidol. Kay lagi mga kaidol adto gid mi sa mong bulakan mga siguron mga kaidol, kamo gyud among pang-income mga kaidol. Mao ning nakani ko diri mga kaidol, kay bakante man ako karong adlaw mga kaidol, sa mao na nakaygayon guan diri mga kaidol para maghinlo sa fish pan mga kaidol. Kay perti na daw ko nang bagaag sagbot mga kaidol. Sumawro to mga kaidol, salamat kay sa inyong reaction, comment ug share mga kaidol. Ta badayon lang gyapon yung suporta sa ako mga kaidol. Oh hahay.